Это необходимо каждому бойцу вашего отряда. Это необходимо каждому бойцу нашего отряда. Необходимо, я думаю. В любой ситуации на помощь первым. Не только прийти, но и оказать помощь. Это надо перехват без помощи. Да, это наша главная задача. Это наша обязанность. В первую очередь, цецвис. Тога яц цун церг смело, тога яц цун церг смело Ӏотхьакх. Снимаешь, Рус? Ай, амона де, да, сидра сагӀин, бисмилла. ВӀашагӀкхийтта кегий нах масса бар шо? Мишта вӀашагӀкхийттар шо? Маца хьайолаелар? Эггара хьалха хьайолаенна хӀама, ша са райсовет, са раб, после войны сразу. ТӀом хинначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийттар шо? ТӀом хинначул тӀехьагӀа цигара кегий нах. Кхы а тӀом бе, цо тӀом кхетам дергӀо. Цу къо хьадолаш. А Махьмад-Гирица мишта вӀашагӀкхийттар шо? Махьмад-Гири тӀом даьккха, тӀом баьнначул тӀехьагӀа райсовет вӀашагӀкхийттар. Цига цхьа молодёжный инициативная группа, хӀама хилац, потом собирались. В общем, вначале собирались в райсовете. ВӀашагӀкхийтта, цул тӀехьагӀа уже спецназ хӀама аьнна, чтоб какую-то группу создать, действительно, да, боевую группу. Могли выполнять конкретные задачи. И уже по охране, да, общественного порядка. Мохк лорабе безача хана, именно порядок внутри и по границам, да. Они эти дни увидели неорганизованность. Жамлел, большую хӀанз ваче шун бен дишо вӀашагӀкхийтта. Цу юкъа, цхьа юкъера саг къастамца да шо е, цхьа хьадоагӀаш да шо е, цхьа саг мотт ма шоана юкъера. Укх юкъера, да, къаста цхьа новкъост хила. Ӏалиев Ӏумар. Дика зӀамсаг да вар, Аббас Хьамсуев. ХӀанз дукха яц шо деношка йоӀ яьй цун тӀехьа. Кхы бер дарий цун? Ши кӀант вар цун, тӀехьа хӀанз йоӀ тӀехьа. Ши воӀ, йоӀ, тахан йоӀ яьча мовлат дешна, яхцин. Вот деш? Гарниза дар вот. А цун керчат. Жамлел, цун ди, цу дийнахьа цунца хӀама согласие? Цу дийнахьа цунца хиннай. Да, вот. Добрый Моли ва. Моли, хьо вар цунца? Вар. Кхы чов янза висарий хьо, чов ма яьрий? Сона кхаъ дензар, цхьа ма вай кхы чов яь, со бага. Кхы бага кхаъ дензар. Ой, ну, еций юкъера саг дӀаваьлча? Хьалха денз. Как раз я мон дӀайолалуш хана, цу хана юкъера вар царна. Так, внезапно цхьа саг тӀера ваьлча. Вообще халкъ. Цун да-нана долаш лаха хӀанз чу ваьлча? ХӀанз цу тӀехьа хӀанз момент, хӀанз иштта новкъостал ма дой, иштта хӀама. Сеша да берашта. ХӀанз мел долча хана, хургда цун новкъост. Масса, вай массайолча юрташкара даьхка, цига чу мехка беха Ӏодаьхка нах дешо вӀаший, цхьа барт болаш вӀаший, бувзам бийша, мишта тарлу шо укхаза? Тарлой? Тарло. Массанахьа баьхка бий, мага юрташ. Цхьан гӀулакха вӀашагӀкхийтта бахьан, цхьа барт болаш бий, хӀанз йолча барт болаш хьадоагӀаш да. Низ даккхача иштта къачакхдовла да. Хьажал, кегий нах, хӀанз шун ма даьнна дийриг из, хӀанз тӀакхаьча, да, гӀалгӀай къаман тӀакхаьча хӀама. Дале а хьона, хьа ден мел долаш, хӀаьта вай дӀачакхбаьннаб аьнна хет сона, укх шера цхьа са а тохаш, дувха ца дувхаш. Дий из иштта? Йистан хилча. Шу дӀачакхдаьннад, дувха дац, наоборот, цу хана хинначоа юкъе, хедаргал кӀезига наоборот чӀоагӀа бам. ЧӀоагӀа бам нах, кегий нах, цхьа бахьан вӀашагӀкхийтта, цхьа барт бе, цхьоалла ве, безам болаш ба дий хьона. Именно хӀанз аман да мо цхьа отряд мо. Ер мо вӀашагӀкхийтта, моттигаш дукха ма чий вай. Укхаза хӀанз да цу полки кегий нах, чисто кегий нах вӀашагӀкхийтта, цхьа барт. Цхьа уйла-нигат долаш, цӀена. къаман гӀулакха иштта вӀашагӀкхийтта. ВӀашагӀкхийттар ба дий хьона. Укх шера вӀашагӀтехар, укх шера, целый год варились. ХӀанз пока хьахиннар дий хьона, дукха хӀама хинна деций дий хьона, кӀезига бӀаргагуш да дий хьона. Барт ба, дукхача тайпан, массадолча тайпан гӀалгӀай ма болаш. Ма болаш гӀалгӀай нах бакъо юкъе дий хьона. Цхьан цӀагӀа болаш санна дий хьона, барт ба дий хьона. Шоай къовсамаш да, цхьа моттиг яц тхона юкъе дий хьона. Укх целый шера дий хьона, шоай къовсам да дий хьона. ВӀашагӀлатта дий хьона, дов даь, цхьа хӀама даь, цхьа моттиг, из ва кагий нах баьсаг, гӀалгӀай вӀашагӀкхийтта, ахча тӀа дац. Амма дий хьона, вот, исходя из этого дий хьона, тоже. Республика. Цо хьайоах уже. Барт бой. Республике этта хьалхашка вай юкъе порядок хила езилга, вай лостам хила безилга, вай доазол лорабе безилга, из кхетар да-кх из деррига. Из кхетар да дий хьона, из кхетача совгӀа дий хьона. Эггара хьалха шоаш ца дича, из хьаде, согласен кхо. БоккхагӀа бар, уже боккха ба, зӀамагӀа бар, уж шоай дий хьона, зӀамига ба дий хьона, кхы дий хьона, гӀулакх хьадергдоацаш. Именно хӀанз укх ханара нах бий, къаман тӀа этта хӀама дӀадахьа дезар, особенно дий хьона, во дар бе дезаш дий хьона, хьалха лаьтта безар. Из ха а ховш дий хьона. ХӀара вар дий хьона, тӀехьа дий хьона, из любой хӀама ший хьаийца наькъа дий хьона. Юхьовзаш воацаш. Дикаш. Баркал хьона. Мухьаммад-Гиви, хьо раьза вий хьа кулгашта? Ну, санин, командир взвода дошло дара. Воины-интернационалисты оал, Афгане. Командир взвода. Кавалер ордена Боевого Красного Знамени. Ужахов Ибрахим. 262. Преступник завладел машиной, движется в сторону Назрани. Повторите сводку. Преступник завладел автомашиной. 9242. Цвет хаки, грузовая. Движется в сторону Назрани. Вас понял. Выезжаем. Группа захвата в машину. Равняйсь! Смирно! Равнение на середину! Товарищ капитан, второй взвод с операции прибыл. Операцию провели успешно. Командир взвода старшина Ужахов. За проявленное мужество, находчивость при выполнении учебного задания объявляю всем благодарность. Вольно! Вольно!